ko ia. Ka ʻoku ʻi ai ha sēniti ʻoku fihia ʻia koe, ʻalu mo ia ʻaki ha foʻi mekitono. Ka ke tokanga pē naʻa ke lavea. Mālō, mālō muʻa. Mālō, ʻofa ʻetau lotu. Kau e kalasi ko ena, fakamolemole ka mou fakamāʻopoʻopo e meʻa ko eni ki muʻa. ʻA e ngatu mo e fala. Pale, ʻe Sikuata ko eni, takai e meʻa ko ē. Kau ki mai ki mui ni. Kau ke malu. Kae hoko mai ka ʻalu mai kalasi ʻa e tauhi paʻanga. Ko ia, ʻalu ki mui ni ē. Ko ia. Ko ia. ʻE ka mole fala ko kumi ko e ki maʻu. ʻE hā ia, ʻio. Kalasi ena tauhi paʻanga, ʻoua. Pea mo Tamale, ʻo sai. Tekiteki talu ko e tauhi paʻanga, ko e Tamano, 3800. DJ, ke tuku māfana, kau talu māfana. Talu e Faifekau Pule, fakapaʻanga ʻe 50,315. Nima mano taha afe mālie. 51,315. Talu ai ʻa e kalasi ʻa Tamale pea mo e tauhi paʻanga, Fetuʻu. Tonga fakamāʻopoʻopo mai, ʻe Saini Kalaipe ʻa Fetuʻu. ʻI taha mo Tamale. Iutakimi. ʻAi, mālō, patipati ki ai. Patipati ki ai. Mālō atu ki he kalasi ia. Fakaʻamu pē ki hoʻomou ola. Ko e lava e ko ia. ʻE aʻu leva e taʻalunga fakaʻosi. Ko e taʻalunga ia ʻa e Palesiteni Mālōlō. Pea ko ʻetau tāpuni ʻetau ngāue ʻi